Walai saka te himbida Walai yo kaisele kwlai ya to wati tong thuk kri thu Walai saka te himka ke Walai yo kaisele ne salsale kwlai no ko tok ri tong da tok ni sak ni tok thoba khaya to nung no ko pun ri tong da pun khiba no khala kuru ya to kami khawoi tong da kami ni Chowdary ba kri ba ya to abo haino jini lam no borok buni sunge asai phaika ke asai bani simi khoboi tore logai saisung nung himmanani jora sokpai ke nung mahimnai pia saisung himpuru jora oba nung kaisele kwlai nai jora oba busu panai jora oba wati najangnai abo haino jini lam pia abo ni yagulo kaijak pai besabutei ngi thangmani yagulo nung onok ni tei phang ngai tongai ni tei dul bung chaya ke bihik besa khontai ri jangnai ma pa khontai ri jangnai ni sago kali betei kesarnai afro lukurokno mokhang porungnani ni sago khomta tongla ajorawo nung saisung simi lasim rjakla nini hiksa ma phani sago bo poja ko to rusuma haike ma rusumai abono bo borokle lama himbi ba kaisele kwlai ato kaisele kwlai pemeni logi no tukubui sap khlai sini sagno kjong jeng ma tongnai abo haina sini lama bihik besara kaham phorongmung riwi maya ke bihik besa lama koro nugui tongo khoroksani bihik tai khoroksani bwsai bai halok bolai social media rogo hamya awaijagui tongmani abono khoboi bwsano phorongmung kaham riwi maya kai bwsabo lama koronai abo ongkha tabung ni molo lama hamyao kwlai drugs nalai nijini langmano sasumani nijini langmano hamya khlaimani ma phani mokhang soksamani obo ongkha tabung ni molo obo hancho pia baksa bwsa hjangnai rok ma pha kaham phorong rona musungbo ma phani kokno khanaya pia abo saboni dul bwsani simi dulsia ma phani bo dus dong jere phangsini simi gobang hamjangmung riwi rang puisa sini riwi rang puisa no sikon haike phunugi tori log riwi bolai tuka ke thinango o bwsa mosa khamani yabulo jino wathar jajak obo haino to ani kokthai rok no jajak bai kha sabai gra de hamya samani tokha geba nakardi kha khayo o kokthai tabung ni molo nangui na tongo mokol bai na nugui tongo kamaule thangya abono tabu sukjoratei norong ni hamjamung manma bai musuk joratei ang sokai kha norong ni tebo hamjangmani nako ano norong ni bwskango obo hai kwlai no tebo kaham motivation video to bai phunungnan bagi norong ni dukho kolok de khiklai akarei no ajuk te mobile thaisa nai tongmani phano ni no yesi kongsa bai follow subscribe like comment share khlai ano support khlai tei norong ni bagi tebo obo haina nakukmani video to bai phane tini ni bagi amsang sito hambai malalai ne tai waisa haino hai norong ni khachuksa andanial level